Iha era globalizasaun ho progresu teknolojia no programa, halo nakfilak servisu oioin sai fasil no efisiente. Iha tempu agora, dezenvolvimentu tempu iha teknolojia, arte mós dezenvolve ona sai hanesan obra arte dijitál. Arte pintura la'ós halo de'it ona husi tela no pinsel de'it, maibé arte pintura sai ona modernu ho teknolojia ne'ebé avansadu. Pintura dijitál maka atividade halo dezeñu uza aparellu sira hanesan telemovel, komputadór, ka laptop no notebook. Pintura ne'ebé ita pinta maibé la'ós pinta diretamente ba media kanvas ka media hena ka surat-tahan ruma, ida-ne'e ita uza fali teknolojia mak lori pinta hanesan telemovel ka komputadór, tab, laptop sira-ne'e. Ne'e mak ita lori dezeñu ba, depois mak ita imprime fali ba media seluk hanesan kanvas, hanesan keramik sira-ne'e, sumasu sira-ne'e, kaos sira-ne'e, xapeu, ba iha kopu sira-ne'e, no iha media seluk tan ne'ebé mak bele imprime ba. Iha ne'ebá uza aplikasi ida ne'ebé mak ha'u uza dezeñu ne'e, ha'u dezeñu ne'e la uza komputadór, maibé ha'u uza liu iha telemovel. Tanba nia fasil ba ha'u, iha ne'ebé de'it ha'u bele dezeñu ona. No iha ne'ebá aplikasaun ne'ebé mak uza lori dezeñu ne'e mak iha ne'ebá iha sketchbook ne'e. Iha ne'ebá lori aplikasaun ne'e lori pinta nia, iha ne'ebá iha tool kompletu kona-ba pinta ninian, nia husi kuas, lapis, nia penghapus, nia tinta sira-ne'e, nia iha ne'ebá kompletu hotu ona oinsá mak ita atu uza de'it. Iha kapitál Dili, joven kriativu ida ho naran Mário Imaculado Soares da Silva, mai hosi munisípiu Viqueque, ne'ebé iha talentu halo pintura dijitál. Mário Imaculado hanesan joven kriativu ne'ebé iha talentu halo dezeñu ne'ebé utiliza aplikasaun dijitál. Bainhira Mário sei iha nivel sekundáriu, nia iha ona interese iha área teknolojia, hodi nune'e hatudu dalan ba nia atu tama no luta iha mundu arte dijitál. Foufoun ne'e ha'u gosta ne'e iha kona-ba teknolojia ne'e, IT ne'e liu iha software nian. Ne'ebé iha SMA ne'e ha'u gosta ona oinsá atu edit foto sira-ne'e, troka background, troka ulun, pake edit foto halo kapás sira-ne'e ha'u tertarik, gosta loos ne'e iha tempu SMA ne'e gosta ona, maibé kona-ba pintura dijitál ne'e mai iha ha'u sei iha ona universidade iha semester 5 ne'e, iha 2015 ne'e ha'u hahú ona hala'o koko pintura dijitál, tanba ha'u tama iha Facebook ne'ebá haree ona ema komesa dezenvolve pintura dijitál ne'e, ha'u koko ona pintura dijitál ne'e, ne'ebá ha'u koko foufoun ne'e uza komputadór. Ha'u koko uza laptop ne'e, koko dezeñu uitoan, cuma nia seidauk di'ak liu, ne'ebá ha'u koko neineik-neineik, mas hasil rezultadu ikus ne'e ladún furak hanesan ida agora ne'e, mas ha'u koko uitoan-uitoan, iha mudansa, nafatin ha'u estuda. Depois iha tempu ne'ebá ha'u komesa post iha Facebook, tau iha Facebook ne'ebá no iha ema barak apresia ha'u obra ne'e, balu husu dehan bele halo ha'u-nian. Iha ne'ebá ne'e ha'u seidauk iha inisiativa hanoin atu fa'an obra ida-ne'e, ha'u hanesan talentu ida ne'ebé ha'u koko halo de'it, naran post hadau ema gosta iha média sosiál, mak ne'e halo rame iha média sosiál de'it. Nia prosesu ne'e baibain ha'u fó ba ema ne'e semana ida, maibé tergantung orderan ne'ebé mak tama. Baibain ha'u halo ne'e mós tergantung mood. Kuandu hanesan isin sente hakarak dezeñu, hakarak mood hakarak dezeñu iha ne'e ha'u koko dezeñu ne'e oras loron ida ne'e, loron oras 5, 4, 5 ne'e ha'u bele halo hotu dezeñu ida. Maibé kuandu isin ladún di'ak baruk ne'e, dala ruma loron ida mós ita halo hotu ne'e bá xefe hela, aban mak kontinua, la bainrua foin kontinua fali. Ne'ebé ha'u ema atu order ne'e, ha'u sempre fó ba sira loron tolu, foin ami loron tolu ba leten ne'e kleur liu semana ida, lalais liu loron tolu. Iha ida orderan ne'e atu hetan ne'e tergantung ba ita fahe iha média sosiál. Iha loron ida ne'e bele hetan to'o 10 liu ne'e iha ona. Ida natoon kuandu ita post dala ida iha Facebook, ema share, ema hotu haree. Entaun ne'e se ema chat ne'e tama barbarak ne'e. Entaun agora daudauk loroloron ne'e ida rua ne'e sempre hetan. Jere tempu ne'e halo di'ak para bele. Ema ita depois ita labele halo ema baruk, dala ruma ema dehan foti, oh, sesta ha'u bele foti, ita hatán tiha bele, maibé to'o sesta ema foti ita dehan labele fali, kan halo ema baruk ona, ema dehan la, ema lakon konfiansa. Pintura dijitál di'ak tanba nia prosesamentu lalais, fasil atu hadi'a bainhira sala, folin dezeñu kompetitivu, no rezultadu husi pintura dijitál mós di'ak, atu hanesan ho pintura sira ne'ebé halo ho manuál. Sin, ha'u prefere liu uza telefone tanba iha ne'ebá iha telefone ne'e ha'u bele dezeñu iha kualkér fatin ne'ebé mak ha'u tuur bá ka iha bá ha'u bele dezeñu ona. Kalau uza komputadór ka laptop ne'e kan ha'u tenke tuur iha fatin. Dala barak laptop ha'u-nian ne'e mós nia RAM ki'ikoan ne'ebé proses dala ruma hein ita proses to'ok laran nia la di'ak, error, error hela de'it, ne'ebé ha'u prefere liu uza telefone. Nia iha ne'ebá ita kualkér ita la'o tempu ne'ebé ita bele uza ona iha ne'ebá. Ida-ne'e ha'u hanesan talentu gosta edit, dasar ne'e edit nian. Tanba ida-ne'e pintura dijitál kategoria hotu edit iha ne'ebá hotu. Nia kahur malu, nia halai pintura sambil ita edit iha ne'ebá, proses editing hotu iha laran. Pinta liman ha'u antes ne'e ha'u sei la pinta liman, ha'u mai ho kedas báziku ne'e mai ho kedas dijitál, aprende dezeñu sambil ha'u haree, ui, ema bele halo foto hanesan ne'e kapás, ha'u tertarik, ha'u buka atu hatene ona. Loron kalan ha'u tama maka YouTube ne'e lori nonton, ema tama ne'e asesu ha'u-nian ema tama nonton, tama iha grupu, join iha grupu sira pintura dijitál sira-ne'e ha'u join hotu. Lori haree ema sharing iha ne'ebá, uza aplikasi ne'e, tools ne'e, uza ba ida-ne'ebé, tools ne'e, uza ba ida-ne'ebé. Iha ne'ebá iha média sosiál, no mós iha YouTube ne'e mak tutoriál barak ema tama, ita la hatene halo to'o ne'e ita oinsá atu halo nia fuuk ne'e, oinsá atu halo furak ne'e uza tools ida-ne'ebé. Tanba ne'ebá iha kuas oin-oin mak iha ne'ebá loos ita atu uza ida-ne'ebé ita la hatene tuir, tanba ita ha'u mós basic ne'e ha'u la iha, hanesan basic ona ba pintura iha karik, oke ne'e ha'u bele hatene ne'e, ida-ne'e ha'u la iha. Mai ho alam de'it, mai ita buka rasik, aprende rasik mes-mesak de'it, la iha ema ida hanorin. Kolega sira husi Indonézia ne'e mak iha ida suporta, nia ha'u, nia iha Kediri ne'ebá. Ami na'in-rua kolega husi Facebook de'it. Nia maka sempre tanba nia post iha ne'ebá ne'e kona-ba ne'e ha'u loroloron tama ne'e sempre gosta ninia publikasaun iha ne'ebá ne'e kona-ba pintura dijitál ne'e. Ne'ebé ha'u hakarak aprende ha'u dehan ida-ne'e halo hanesan ne'ebé kan ha'u la hatene ida-ne'e, ha'u husu ona ida-ne'e halo hanesan ne'ebé. Ne'ebé buat sira-ne'e ha'u aprende husi sira husi Indonézia ne'e, kolega balu husi ne'ebá, nia mós iha arte dijitál ne'e. Timoroan barak ne'ebé iha interese ho pintura dijitál ne'ebé Mário dezeñu ne'e, iha ema barak order hodi fó hanesan prezente ba sira-nia família no sira-nia kolega. Pintura dijitál ne'e bele imprime ho medida oioin, bele mós imprime ba hena ka mobiliáriu tuir order husi kliente sira. Tempu ne'ebá komesa ema sira rai-liur mós komesa ona order, balu iha Inglaterra hakarak fó prezente ba sira-nia oan. Sira hakarak halo surprise ba sira-nia oan, be manda hela foto mai, halo hotu, falun hotu ba entrega sira-nia oan. Simu ona, hosi ida-ne'e post iha Facebook, ema komesa koñese, iha balu hakarak halo ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'e. Komesa ema hatene ona uitoan-uitoan iha ne'ebá ne'e, sa'e ona iha ne'ebá ne'e, iha 2020 nian tama iha 2021 ne'e mós, ha'u nafatin la'o ho ida-ne'e ho. Mário Imaculado iha maun-alin na'in-hitu no nia hanesan oan mane ikun. Iha tinan 2018, Mário Imaculado remata nia estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, iha área pekuária nian. Maski siénsia ne'ebé nia hetan la iha relasaun ho servisu ne'ebé daudaun ne'e nia halo, tanba Mário Imaculado gosta liu siénsia iha teknolojia informátika. Se sekundária karik ha'u gosta duni ida ba teknolojia ninian, ne'e hanesan IT ne'e, hanesan hakarak sai ema ne'ebé IT profisionál iha software nian. Maibé ida tama ida UNTL ne'e ha'u-nia naran monu iha Fakuldade Agrikultura, Departamentu Agropekuária. Ne'ebé tama iha ne'ebá ne'e, ha'u atu pinda mós la di'ak, ha'u kontinua eskola, tanba eskola tahan ba semester 3 maka ha'u deside hodi pinda. Maibé to'o iha semester 3 ha'u tes duni, tes iha, tes naran foun sai estudante foun tama ne'e ha'u tes, ha'u liu duni iha informátika iha urutan delapan ne'ebá ha'u liu tiha. Maibé ha'u iha tempu ne'e ha'u mós hetan moras. Depois ha'u bá ajuda ona servisu iha Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ne'e, ha'u voluntáriu bá ajuda ne'ebá haree kona-ba design, no bá iha IT, komputadór sira aat karik ha'u hadi'a, virus ne'e karik ha'u mak hadi'a, depois bá dezeñu sira-nia panfletu, buat sira banner sira-ne'e ha'u mak dezeñu ona iha ne'ebá. Ne'e ha'u komesa haree ona ne'e ha'u la pinda ona, ha'u nafatin bertahan ne'e eskola obriga neineik-neineik, aprende neineik-neineik, halo toman an to'o halo hadau foti tiha ijazah ne'e. Ijazah. Sin. Ema hotu sempre hakfodak ne'e. Ita-boot eskola iha pekuária, maibé bá servisu fali iha IT ninian, haree fali área ida-ne'e. Ha'u dehan sin, ida-ne'e mak ha'u mós la sei bilang hela ida-ne'e. Sama ha'u eskola tiha ida, bá fali bá servisu, bá hakarak aprende fali buat seluk. Ha'u dehan buat siénsia ne'e la taka dalan ba ita. Ne'ebé ita hakarak aprende iha saida de'it, agora satán iha tempu ida agora área dijitál ne'e. Ne'e buat hotu fasil ba ita, ita hakarak aprende saida de'it, nia hanaran ba ita hakarak halo ida-ne'e, oke, tama YouTube, buka hanesan ne'e. Importante ita mak tenke buka kata kunci ne'e mak Tenke hatene para sá tau buka tuir ita-nia hakarak, ne'ebé ita hakarak atu estuda ba. Antes ne'e, joven ho tinan 28 ne'e servisu ona iha instituisaun ruma, maibé depois nia deside hodi para husi servisu ne'e, tanba rekoñese nia iha abilidade hodi kria rasik servisu ba nia an. No daudaun ne'e nia iha planu atu buka ema hodi ajuda nia iha nia servisu prodús pintura dijitál ne'e, nune'e bele fasil liután. Ha'u-nia planu ba oin ne'e hakarak ne'e atu dezenvolve di'ak liután digital painting ne'e. Depois digital painting ne'e mós la'ós ba de'it imprime, la'ós obra ne'e ba de'it ba kanvas, sei ba sumasu, ba hanesan ohin temi ona ba ai, ba keramik, ba kopu. Ne'e ha'u-nia planu ba oin ne'e hakarak ida-ne'e. Depois cuma ha'u mesak, ha'u mós iha planu atu loke negósiu ne'e, presiza mós rekruta ema na'in rua hanesan ne'e para lori ajuda ida bele ba prega buat sira-ne'e, nanti ha'u fahe de'it, ha'u fokus ba dezeñu de'it. Ida ema mak urus kona-ba printing nian, ema urus kona-ba prega nian, ema urus kona-ba delivery nian, tenke ha'u fokus loos ba dezeñu, ema mak urus kona-ba simu orderan nian. Fatin agora konstrui hela iha área Elemloi nian deretan atu ba obra laran mutin, ha'u konstrui fatin ida-ne'ebá, mas prosesu foin mak ha'u fundasi. Sai ona ne'e planu atu loke negósiu nian ba mini studio ba digital painting nian, arte dijitál nian. Durante ne'e, Mário utiliza aparellu teknolojia no média sosiál hodi aprende barak, no nia konsege aplika ona ba obra ne'ebé daudaun ne'e nia prodús. Sin, ha'u iha ne'e mós hanesan ha'u gosta liu aprende buat ne'ebé foun, buat ne'ebé inovativu. Ne'ebé iha ne'ebá kuandu buat foun ne'ebé mak ha'u hakarak aprende, ema ladún halo barak, ha'u hakarak koko ida-ne'e halo buat ne'ebé maka ema haree buat foun iha ita-nia nasaun ida-ne'e mak ha'u koko iha ne'ebá, ha'u la'ós ba de'it arte dijitál, iha pintura dijitál ne'e mós ha'u haree iha Timor laran ne'e kuaze ema la barak ne'e, ha'u haree ne'ebá ema iha ida rua, iha ida rua maka'as liu mós. Sira halo hanesan uluk ha'u mós foufoun hanesan ne'e, halo hanesan post iha Facebook, ema like de'it. Depois talentu seluk ne'ebé mak ha'u iha ne'e maka ha'u mós gosta, hanesan ohin dehan gosta buka hatene buat foun ne'ebé. Ya gosta kuandu haree buat foun ne'e ha'u sempre estuda, estuda hakarak koko. Ne'ebé hanesan uluk ha'u pernah halo ona parabola uza tasu matan ne'e. Ne'e lori hetan siaran lokál Indonézia sira-nian kuaze sai hotu, ita nonton gratuita. Iha tinan 2018 liubá, ida-ne'e mós hanesan hetan ona entrevista husi GMN, sira mai liput, no ba prensa ona mós iha sira-nia programa Dadeer Kmanek ne'e. Ya, ha'u-nia mensajen ba ita-nia maluk joven sira iha Timor laran mak hanesan ne'e, atu fó-hatene de'it katak ita labele estraga ita-nia tempu ida agora daudaun ne'e ba atividade ne'ebé mak la fó vantajen ba ita. Tanba agora ne'e iha era dijitál ne'ebé ita tenke update zaman ida agora ne'e. Ne'ebé tenke aprende buat hotu agora ne'e fasil, ita hakarak aprende saida de'it, nia iha média ne'e, iha ne'ebá kompletu ona. Ne'ebé ita tenke fila fali ba ita-nia an, ita tenke badinas atu buka hatene, atu nune'e ita bele hatene, ita-nia hakarak ita bele hatene. Ha'u nia, ha'u la iha servisu, servisu mak agora daudaun ida. Sin, ha'u kria servisu ba ha'u-nia an rasik. Oke, kria. Entaun ha'u para tiha servisu iha Kámara Komérsiu, entaun halo hakarak servisu ba an rasik, kria rasik kampu de traballu ba an rasik, depois hakarak mós kria kampu de traballu ba ema seluk. Sin, ne'e mak ha'u-nia objetivu, misaun, sin, misaun objetivu ba oin ne'e hakarak ida-ne'e. Daudaun ne'e iha ema barak iha rai-laran no rai-liur konsege aproveita ona pintura dijitál ne'ebé Mário Imaculado prodús ne'e. No ida-ne'e hanesan motivasaun atu dezafia nafatin nia hodi kontinua nia servisu atu sai di'ak liután. Lucrecia Bakun, Jacinto Fuca, GMN.